Kardom pinibirta jikha pinibirta thanbang phi nili sami hombari kiling pi aprangsi birtang ton penche pajir midam de aprang birtang kungpi arjikha APHLC asong tum hini LEC aphan nomination pitanglo Lakhain koi vothat dang so LAC along ta CPIML pen kache toidun sangpi protimain hipi aphan karcho NLBKA ingding trokke prabhoki chok ningkan isek amai pi mesen pen kapichun pon Birtang kungpi arjupon igdera phi puthot birtang tonpen chipajir midam sena Pini ni phainer kebani APHLC asong atum non kebang GMLA kilik aphan Difu LAC lapen Harughat LAC aphan DC aphan nomination alo pajir pontanglo Green Arcap ST Hills Hawar ke hat LAC pen Suren Kramsa lapen Chris Ircap ST Hills Difu LAC pen John Singti Katharatum non kewangji Assam Assembly kilik along Kachepati Dunji aphan Karbi Anglong DC aphan nomination alo chokpon tanglo lapen Crit Roxy ST Hills Bokajan LAC pen Samson Teron Inko ST Hills Vothat langso LAC Bikrom Hanse alang tum phantame nomination alo ke jongji aphantame Chesik Puta Chethanpon Bini Difu LA constituency aphan Nili Methang Jai Katharsi nomination submit tanglo pini lapen ke nomination ta choklo usonsi nitum arjulong lapen ke Suren Kramsa bangge Hauragat constituency pensi Hawar ke hat constituency pensi alangli nomination APHLC candidate pensi submit tanglo Nilitu Ni Don Bosco High School athengno waiting sit kaselam amo ke wang ve ajok tiles anta inghang et mate hek et meset anpin Keroni Don Bosco High School along student lapen guardian atumaphat barla bechenga porahut akisung thekdun longsi Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso school athengno along amat waiting sit kenangsot pupen simar pilo tangso hormu kaselam pen monit atum mesen asai lopusi kachoro ponrintilo Bonsitame contractor Rajan Teron abang amithang alia phan mate amithang tangka apuru kachepachong jia phan chematha rong loputa hadap arat atum ningjerinti Tiles kelimati ke pabon ke chok chepen kang hang an puthot kache selam thuji aphan hawar arat atum choningri padopon Non ke wang GMLA election along kachepati dunji abang phi sangpi protimaing hipi alang liphan RYA hinpen karcho padopon Lakhain koi boithalangso ST Hills LA pen CPIML party pen kacho toidun abang phi sangpi protima inghi pi aphan karchopon amaya long mechepahem phupon Mohon Teron President HDC Alohi Pachini pon Adison Tiso Secretary CPIML HDC Borsing Rongthar Secretary HDC Atur Singh Teron KSA HDC Mephu Chunbang Babu Ronghang Bina Rong Pipi KNCA Regional Committee President Secretary Malini Phurapi Bimol Terang Secretary RYA Karbi Anglong Hill Committee Lapen Rajkumar Chauhan Ronjit Chauhan Baliram Be Starwell Hansi Atum Chetongdun Siluni jana long scooty pen truck kachitong ahir kang tang pik ajok banghini apran ke damna Borpathar Police Station angkang pinianer lo porphai ke thomra chitim apor malom Siluni jan pen BUC adak adu kachitok along LP truck AS01 LC 2466 ke dam bom ahut Scooty pen bang hini jir popochar thang ponchom ke dam bom ahut Scooty abang adang koi pruyajok Scooty abang truck arum lutchoksi meki thur plut ajok ing bob dersi truck pen Scooty humni ta michodelo Lakhain koira phonilip constituency ke parlo inglong hawara long bithilang so baptist church amondoli borpung along there ni phai plipe ni phai troxy ar ni an angdung kiti padopo
ni phaipli ni kangsam Davidson ingti Karbiang Long Baptist Convention Kongchun Bang Penja Ponsi Kardom ahem ingpupon lapen ni phaipho adap porphai proxy pen ni hanglong ri Baptist kajalang amai ami phurupsin singnar Penja Ponsi NLBKE alama ingthurpon adun thu NLBNKE nirmali kajalang amai atum ta ami thang alama ingthurdun aphisi riso nimso kajalang amai penta lama ingthurdun api NLBKE aboha mondoli thongkep amondoli tenpen pastor atum kachewan alama pangjar ponrinti lapen mondoli thongkep pen bang pharoke thom anamunit chetongpon lapen NLBKE ningkan isek amai pi along athepi Christian lapen khei kaching honke than ponatung Davidson ingti Karbiang Long Baptist Convention lapen Kamson Rongphar Karbiang Long Baptist Convention Mission Chunbang atumahin pensi jumesen arnam alam evan pilo lapen me isek lunche to asong chor ke ni hanglong ri Baptist riso korjang kajalang amai alun se asong atum pensi me isek lun pador dunlo lapen kiro kar cho atum ke Bethel Baptist ariso nimso pensi me isek ke lun ke kan pen ning parung dun lapen ni hanglong ri Baptist riso korjang kajalang amai pen patir piponsi ke chengsi borpung along riso nimso aronga jeta paman pon lapen ronga ja long karbi atum kan barim haihui ke kan padopon NLBK longri isi arlo amondoli tin pensi kachipati phapono lapen mesen pensi amondoli tin pen kachipati ta papleng pon lapen mai jutde dapi NLBK pen lama pasun ponsi ke wangji suring koi rahini aningkan mai ke changji amondoli jang et langso Baptist Church pastor arideng lama pajir dunlo lason si ni hanglong ri Baptist riso okor jang kajalang amai rong aje mesen pen pajut pon nilip pen Anilson Rongphar News 24 Karbiang Long Borpung tarapung borlangso sarihuti inglong aratum towar lapen dolong kawe non amta kaningri judun ilang nonapor anta inglong aratum kaningri judun ilang bukajan penta MLA ta pahai dunlo lapen nilip along penta MEC sitame pahai dunlo sitame election porahut kewang pen nakasi chaktikang ke parlim thitlo puta hadaga rongara datum kaningri judun elang kitching si bangke develop ba ve pu bangke ni tum ke dam ke wang kitching si la first lo ngathi ningkreng hot bangke kreng phun kreng dang lason lo ta gari pick up la he chela sida me barkha hot bangke la dolong ka ve pini pot ke dam ke wang siksak pick la la jo yong si dolong yong si non nang pi bam la le nang pi pute mi thang sida me ija kong to war pini chi or legbuk lebor pini ke or sida me lit ma war side doji sida me la lo la pen second abangke education la so kang deng lo nilitum da ke na koi solong sida me school hembang king hamlo sida me teacher abelang la pen dak langming terang long sida me school bang edolo teacher abelang na sondak thakse borpung sida me la son school hemda dola Pini birta ke la ponsi kang ton pon iglo dumithak me kardom